urang mamuke nandi tiaga kana ilah anak ikan suaso saja nyokete mande gadangkan sampai kini maoy alun baguna Allah batang umua di badan jaso kamande nan alun aro untung den baru yola pehakan musim pagi kabale gunung ang denba yola makan musim pabi kabale gunung bansai bakan saku jual badan bak lantun bak sadang bak nanto agade alu siratan alun tasu jorum puimu agade alu siratan alun tasu jorum puimu sadang mangake ko sakit badan dada petengga nyampang ko hanyui indah rang pinte mbak nantun bana tiba di bada jaso kamande alun ta sampai den tidak bana siratata katuhan juo denai sarahaka jiko diantang singke indah tataga si batu meja jiko taraga mande jo ambo pandang kamu
tapi lama jika taraga mandejo ambo pandang kamu di tapi lama. Bersama Pak Dero. Ibadah caso kamande alun tak sampai dan tidak pana siratata ka Tuhan juo denai saraka jiko dirantang singke umuako indah tataga si batu meja jiko taraga mandejo ambo pandang kamu di tapi lama jiko taraga mandejo ambo pandang kamu ni ya, satu tembangannya Indah Bapinte. Salah satu request yang Allah lamo dari Owner Audio Mic.